Dame i bas Dibata nari si mahanca ateta malem katawari pe, erkiteken Tuhan Jesus Kristus. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras perbulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. E maka pedauhlah i bas kam nari kebiasan-kebiasan si melket ras lagu langkah si jahat. Alokenlah alu meteruk ukur kata si isuanken Dibata i bas pusuhndu, sebab kata e ngasup nelamatken kam. Jakup 1 ayat 21. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende ibabai song leaderta. Kata ni Dibata sekelip perluna bas geluh enda. Ogelah pustaka je ia ngerana man banta kerina. Gegeh i bas geluhku, katandu si tuhu-tuhu ras pasu-pasundu. Genduari enggo seh paksana kita ngoge Kata Dibata. Kata Dibata ibuat i bas Imamat 13 ayat 1 seh 11, kuogeken secara tunggal, bagenda katana. Ibereken Tuhan man Musa ras man Harun peraturen-peraturen enda. Adi i bas kulit daging kalak lit si besar, ntah bareh, ntah bentar-bentar, si banci salih jadi penakit kulit si banci langket, kalak si bage arus ibaba ku adep-adepen imam kesusuren Harun. Arus maka ipepayo imam penakit e, janah adi subuk si i je salih jadi mbentar, dingen penakit e bagesen asang kulit sekelewetna, penakit e penakit kulit. E maka kalak si bage arus ikataken imam kalak si la bersih rikutken aturen agama. Tapi adi penakit e mbentar, tapi teridah la bagesen asang kulit sekelewetna, dingen bukna pe langa salih jadi mbentar, ipeserap imamlah kalak si bage pitu wari dekahna. I bas wari si pepituken, arus maka ipepayo imam ka ia mulihken, janah adi rikutken pengakapna penakit e bali ka nge dingen labo reh tambahna, arus maka ipeserapna ka ia pitu wari nari. I bas wari si pepituken arus maka ipepayona ka kalak ndai, janah adi penakit e enggo masap, labo reh tambahna, arus ikataken imam ia bersih rikutken aturen agama. Penakit e penakit si biasa nge, icuci kalak sakit e lah uisna, janah ia bersih rikutken aturen agama. Tapi adi penakit kulitna e reh tambahna kenca ia ipepayo imam, i ja ikataken imam e ia bersih, arus maka ngadap ka ia mulihken man imam. Ipepayo imam e lah sekali nari, jenari adi payo maka erkelekna nge, ikatakenna lah man kalak enda ndai la bersih, penakitna e penakit kulit si bahaya kap. Adi lit kalak si erpenakit kulit, ia arus ibaba ngadap imam. Kenca iperiksa imam ndai, janah adi idahna maka penakit si lit i bas kulitna e mbentar rupana dingen buk si i je pe mbentar ibahanna, janah enggo ndangiren, maka penakitna e, e me penakit kulit si ertahun-tahun. Ikataken imam lah man kalak si bage la bersih, tapi la perlu ia iperserap, sebab tangkas nge ia la bersih. Amin. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Senina ras turang, saudaraku yang terkasih, marilah kita bersatu di dalam doa. Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur kal man bandu, i bas perjumpan kami si dem alu kejuah-juahen i bas pekan keluarga wari si pelimaken enda. Janah kerina kami enggo sikap guna ngaloken katandu. Kam si erdahin i bas pusuh ukur kami. La ngasup kami megiken katandu, ngertikenca ngantusisa, terlebih pe ngasup kami naksikenca i bas perdalanen geluh kami tep-tep wari. Bujur, o Bapa, dat puji mulia Kam, i bas gelar Yesus. Haleluya. Amin. Senina turang, saudaraku yang terkasih, shalom, salam sehat untuk kita semua. Mari bersama-sama memperhatikan Yohanes pasal 4 di ayat 21 sampai kepada ayatnya yang ke-30. Yohanes pasal 4 di ayat 21 sampai 30. Nina Yesus man bana, "O bibi, teklah kam man bangKu. Reh me pagi paksana, maka lanai kalak i deleng ah nembah Dibata, bage pe lanai i Jerusalem. Kam kalak Samaria, si tuhuna la ietehndu ise si man sembahenndu. Tapi kami, kalak Jahudi, ieteh kami ise si isembah kami. Sabap si engkelini si padanken Dibata e reh arah kalak Jahudi. Tapi reh me paksana, janah si tuhuna enggo seh pe, i ja arah Kesah Si Badia manusia ersembah man Dibata alu payo. Dibata kesah kap, e maka arah Kesah e ngenca maka banci manusia nembah Dibata alu payo." Ngaloi diberu e man Yesus, "Kueteh maka Mesias si padanken Dibata, si gelari Kristus, nandangi reh me. Janah adi reh Ia, kerinana pagi ipetangkasNa man banta." Nina Yesus man bana, "Aku si ngerana ras kam enda kap si engkelini si padanken Dibata e." Paksa si e enggo reh mulihken ajar-ajar Yesus, mamang kal atena, sabap idapetina Yesus ngerana ras sekalak diberu. Tapi sekalak pe ia la nungkun man diberu e, "Kai atendu?" Ntah nungkun man Yesus, "Engkai maka kam ngerana ras ia?" Kenca bage lawes diberu e ku kuta, itadingkenna ingan laona ndai, Jenari nina man anak kuta, "Marilah sinehen kalak si enggo nuriken kerina lagu langkahku. Banci jadi ia me Mesias si ipadanken Dibata e." E maka berkat anak kuta e ndahi Yesus. Haleluya. Temanta sendah, senina turang, payo i bas paksana. Bujur ninta man Tuhan. I bas kita ipejumpa Pekan Keluarga wari si pelimaken enda. E maka, tetaplah nggeluh i bas erkemenangen, erkiteken keleng ate Dibata la erleka i bas kita nari. Kekelengen Tuhan, saudaraku yang terkasih, i bas kegeluhenta i tengah-tengah doni enda, melala aturen, melala tatanen si nipesusur man banta, bage pe banci jadi seh ku anak kempunta. Aturen dingen tatanen kegeluhen enda banci jadi berhubung ras budaya misalna, ya. Seh maka litna jarak i bas waktu-waktu tertentu, i bas sekalak dilaki, ntah sekalak diberu, ntah pe i bas status sosial, bage ka pe adi sinen i bas pengogenta, e mekap kerna litna sakit pinakit, pinakit kusta, pinakit kulit i bas paksa si e. Aturen e memang tuhu mbatasi kita, ya. Mbatasi kam ras aku, mbatasi si A ras si B. Bage kang pinakit kulit i bas jaman Kitab Imamat. Jadi sekalak imam me si petangkas kerna kecibal kiniliten pinakit e. Nena lebe tanda-tandana. Jadi arah tanda-tanda e maka iputusken pinakit enda menular ntah lang. Adi menular, maka kalak enda harus iserapken. Gelah kai? Gelah ola ka ia menulari orang lain. Me bage. Itu kan baik ya. Itu kan bagus ya. Seorang yang sakit, supaya jangan menulari orang lain, maka dia harus bersedia, ya, seminggu atau 2 minggu atau 3 minggu sampai dia sembuh, sampai dia dikatakan bersih oleh imam, ya, untuk menjauhkan diri dari hubungan kekerabatan atau sosial masyarakat i bas paksa si e. Ini jangan ditanggapi negatif. Ini untuk keselamatan banyak orang, keselamatan sebuah bangsa i bas paksa si e. Dibatasi, tapi pada dasarnya kan tidak terbatas. Karena terlebih khusus hubungan manusia ras Dibata, melo banci batasi oleh aturan, oleh sakit penyakit. Termasuk juga hubungan kemanusiaan, cinta kasih dengan sesama. Memang adi sakit kita, la banci kita sidahin, sebab menular kari. Tapi me labo sitokohi kalak ndai. Labo kita si la siperkuanen ras kalak ndai. Ntah labo ka kita ngatakenca, "Terkutuklah dia." Saya pikir tidak. Jadi, memang lit aturenna. Enda enggo turun-temurun e. Bage ka pe i bas jaman genduari enda kan senina ras turang ya. COVID-19 ya masih mewabah ya. Adi enggo ya terkena virus enda, la banci lang isolasi mandiri, banci rumah, banci rumah sakit. Kita jaga diri, kita jaga jarak, pakai masker, rajin-rajin membersihkan diri. Ya, tidak ada dalam kerumunan-kerumunan yang potensi untuk menularkan penyakit ini untuk orang lain, mengurangi gerakan mobilitas kita keluar misalnya. Kan terbatas kan. Termasuk ibadah-ibadah, tapi bagian kita yang COVID. E maka melala kita beribadah secara online. Apakah ini negatif? Ya tidak dong. Ini kan hanya sebuah cara. Ya. Jadi, litna batasannya apakah itu karena budaya? Apakah itu karena sakit penyakit, sosial masyarakat? Ya, itu harus disikapi secara positif. Tetap terbangun hubungan ras Dibata, terbangun ka hubungan ras sesama. Bagi genduari enda nindu, COVID lah dingen. La lan kita i rumah me bage. Me banci kam video call, ada Facebook, bisa kirim-kirim kabar, ya kan? Bisa berkata, tetap berkata, "Love you." Sekalak dilaki, sekalak diberu, me bage. Banci denga kita sidahan, Hanya persoalannya kan kita tidak tatap muka, tidak cepika-cepiki, tidak salaman, kan itu aja sih ya. Ya oke lah. Mulai kin covid enda mewabah kal sanga parah-parah kal online kita kerina. Enggo kai kin persoalan adi online ge ibadah me bage. Banci kam kuta nari ge ikuti ibadahndu. Banci kam teruh Batang Beringin ah nari. Adi kude kam sangana bas perdalanen ngadi kentisik me banci ka. I bas mobil. Jadi nggak ada yang, kalau saya bilang nggak ada yang repot lah di situ ya. Nggak ada. Maka ntah kai gia si mbatasi kita i bas kegeluhenta demi tetap terbangunnya kehidupan yang lebih baik. Ya, saudara dan saya bertanggung jawab untuk ikut, katakanlah, memberikan kontribusi di sana. Bage ka i bas pengogenta sendah Johanes 4 ayat 21 seh 30. Dua bangsa ini bertikai kan? Samaria, Jahudi. Perang saudara. La siperkuanen rubat. Jahudi merasa la level kalak Samaria. E maka labo ia sipinjamen. Labo ia sidahin. Pada awal-awalnya mereka adalah saudara Israel Raya. Jadi seh ku zaman Tuhan Yesus pe enda terbaba-baba. Puji Tuhan, haleluya, saudaraku. Tuhan Yesus mematahkan batasan-batasan itu dengan cara yang sangat manis sekali. Menyapa perempuan itu dengan meminta air. Dan ini tidak lazim loh dilakukan oleh seorang laki-laki atau seorang rabi kepada perempuan. Yang jelas, ya nggak mungkin orang nggak tahu kalau perempuan itu adalah diberu Denggal gitu loh. Tapi kan yang penting sekarang bagaimana supaya perempuan itu bisa diselamatkan. Me bage. Maka terjadilah perbincangan yang asik. Terjadilah di sana pertemuan yang luar biasa. Sehingga perempuan Samaria itu mengakui keberadaannya, siapa dia. Maka sinen terakhir i jenda nina ayat 28 ya, saudara. Kenca bage lawes diberu e ku kuta. Itadingkenna ingan launa ndai, jenari nina man anak kutana. Selama ini dia nggak berani bersaksi. Karena semua orang itu mencibir, meremehkan, melecehkan. Orang merasa, katakanlah, najis, haram, itu kafir. Asal berhubung ras diberu enda, pokoknya kita ini menjadi orang-orang yang akan antri di pintu neraka. Tapi kenca diberu enda enggo jumpa ras Yesus, maka perempuan ini menjadi perempuan yang sangat berani, yang amazing, yang wonder. Tadingkenna ingan launa ndai. Lawes ia ku anak kutana nina, "Marilah sinehen kalak si enggo nuriken kerina lagu langkahku. Bisa jadi ia me Mesias si padanken Dibata." Akhirnya apa, saudara? Berkat anak kuta enda Yesus. Ini kan luar biasa. Coba kita renung kalau perempuan ini bertahan kepada tatanan yang sudah ada. Pokoknya harga mati, tidak ada hubungan dengan orang Yahudi, tidak ada hubungan dengan Rabbi. Walaupun dia Mesias, karena di sini jelas Yesus berkata bahwa, mari min nendu. Ya, nina Pustaka Si Badia, i bas ayat 23, tapi reh me paksana, janah situhuna enggo seh. Nggak ada lagi yang mau ditunggu. Ketika perempuan ini datang kepada Yesus, janji Mesias itu sudah digenapi. Adi diberu enda ndai misalnya terlalu sakit hati, luka batin, kepahitan dengan perilaku, dengan katakanlah hinaan, cercaan daripada orang-orang Yahudi untuknya, dia kan bisa bertahan. Akhirnya Anda minta tolong juga kan ke gue gitu ya, saudara. Tapi ternyata tidak. Karena memang diberu enda banci ngidah karena cinta kasih. Kekelengen si ipeseh Tuhan man bana. Jadi, lanai lit i je perdebatan, termasuk juga penyembahan kepada Allah kan. Sebelum-sebelumnya kita kali perubatan kalak enda, ya, orang Yahudi bertahan tetap, oke, kota suci adalah Jerusalem, ya kan. Kalak Samaria, bana ka deleng Gerizim bage. Maka ersembah man Dibata ndai pe, bayangkenndu men jadi perubatan, inganna pe jadi perubatan. Dan Yesus meruntuhkan semua itu. Menghancurkan batas, menghancurkan tembok itu. E maka nina, Dibata kesah kap, e maka arah kesah e ngenca maka banci manusia nembah man Dibata alu payo. Artina kai? Lanai soal ingan. Lanai soal kota. Dalam roh dan kebenaran. Berarti di mana saja, dari mana saja, di semua situasi dan kondisi. COVID-19 bukankah juga mengajarkan kita sampai ke arah itu? E maka, ya, sada sisi ntah lancangsa kap bandu aku adi harus kataken bujur kita man COVID-19, me bage. Dan karena COVID-19 kita dipaksa untuk menggunakan teknologi informasi, jumpa ras temanta, termasuk jumpa ras Dibata. Puji Tuhan. Betul memang ada tatanan tertentu untuk itu. Tapi itu akhirnya membawa kita semakin menyadari bahwa ternyata hubungan dengan Allah, hubungan dengan sesama, seharusnya tidak dibatasi oleh aturan, oleh tatanan, oleh apapun. Ya, maaf, termasuk budayanta. Jadi lit budaya, lit batas-batas, katakanlah antara diberu dilaki, antara kuta si E ras kuta si A, itu jangan ditanggapi negatif lah. Itu kan untuk membuat kita ya bisa memahami satu dengan yang lain. E maka labo lit hakta guna kita katakanlah mengkafirkan orang. Nggak ada hak kita di sana. Sebagai manusia, saudaraku, umat Allah yang sudah dimuliakan, itu tugas kita seperti perempuan ini mengajak anak kutana. Aku enggo jumpa ras Mesias. Jadi pertemuan dengan Mesias, pertemuan dengan Yesus itu membuat kita semakin dimampukan untuk menghadirkan cinta kasih, kekelengen man kerina kalak. E maka kerina jadi payo me bas paksana ada COVID, ya, di sana juga pasti tetap baik, ya kan? Adi tik naren COVID pe lanai lit, entah kai ka pagi jadi, semua juga baik kok. Ya, jadi mari tetap bentuk hubungan yang baik, yang intim dengan Tuhan, tetaplah alami Tuhan, tetap hidup di dalam realita Tuhan, supaya iman kita itu bukan iman yang hanya, ya, nina kunina. Nina nande marenda bagenda, nina ribu marenda bagenda. Tapi kita tidak mengalami apapun, saudaraku, tidak mengalami apapun. Sehingga kita tidak tahu apa rasanya menjadi orang percaya yang pada dasarnya kita sedang ditunggu oleh dunia ini untuk mendeklarasikan betapa hebatnya Allah. Oke, saudaraku, teruslah berjuang, teruslah maju, dan raih kemenangan. Bersama dengan Yesus, saudara dan saya pasti bisa. Dibata masu-masu kita kerina, salam sehat, salam kemenangan, ras kita ertoto. Bujur melala Bapa si di Surga, enggo tangkas terang man kami kerna kataNdu. Janah kataNdu e babai kami, ngajuk kami. Kekelengen kami nandangi manusia, kekelengen kami man Tuhan, enda la banci ibatasi oleh batas-batas si lit i tengah-tengah kegeluhen kami. E maka kami tetap jadi perkakasNdu, nehi keleng ateNdu man doni enda. Terpuji Kam, mulia Kam Bapa, perlengkapiNdu kami kerina. I bas gelar Yesus, reh kami man baNdu. Haleluya, haleluya. Amin. Mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage, Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si sokliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari enggo seh paksana kita nikapken persembahenta. Kata Dibata kerna persembahen, lit kalak melumbar mere tapi tambah-tambah kebayakenna, lit kalak degil tapi tambah-tambah kemusilenna. Melumbarlah mere maka kam reh bayakna, sampatilah kalak maka kam pe isampati. Kuan-kuanen 11 ayat 24 seh 25. Tupung si endesken persembahenta, rende kita muji Tuhan, ibabai song leaderta. Malerlah pasu-pasundu bagi nipadankenndu, gegeh ras ukur si paguh tetap iberekenndu. Pasu-pasundu e mulu gegeh kami, enggo kap maler matuhu si ndemi geluh kami. Genduari enggo seh paksana kita bengket ku bas pertoton persembahen ras sapaatta. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Bapa i bas jam berngi enda, i ja Tuhan banci denga ipatankenNdu kami lako ngikuti pekan keluarga si pelimaken. Enda pe sada bagin keliakap kami maka lias ras keleng ateNdu e tetap njaga kawali kami i bas tep kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas berngi enda pe Tuhan, enggo ipepulung kami persembahen kami, si enda pe Bapa pasu-pasuNdu, gelahna persembahen e pe banci jadi bau si merim i tengah-tengah gerejaNdu. Ras bage pe itotoken kami pe Bapa, gelahna kerina anak-anak Tuhan sehat-sehat i bas masa-masa pandemi COVID-19. Tek kami maka Tuhan lalap si mereken pasu-pasu, gelah anak-anak Tuhan sehat ras mejuah-juah kerinana. Bage pe ngawani perpulungen si kurang sehat, terlebih-lebih terpapar ia i bas COVID-19, tek kami maka Kam si masu-masusa, Bapa, gelahna ia pe sehat mejuah-juah ia. Ras bage pe ertoto kami, gelah kerina kalak Karo ngasup beradaptasi i bas situasi new normal si genduari, Bapa, khususna i bas peradaten. Tek kami maka Tuhan lalap si masu-masusa kerina kalak Karo, gelahna ia pe sehat mejuah-juah kerina i tengah-tengah pandemi COVID-19 enda. Terlebih-lebih i bas peradaten pe Kam lalap si ngkuasaisa, gelahna ia tetap njalanken prokes ras bagi si enggo ajarken pemerintah man kami, Tuhan. Bage pe, Tuhan, Kam ka si masu-masusa pe kerina kami, jabu-jabu kami, gelahna sehat mejuah-juah kami kerinana, Tuhan. Ras bage pe pekan keluarga si pepagi, Tuhan si masu-masusa, gelahna banci ka erdalin alu mehuli kerinana. Enda me toto sembah kami, Bapa, iendesken kami ku tanNdu, sebab reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Mari dage ertoto kita bagi si niajari Tuhan man banta, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni bagi si ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi kami ngalemi salah kalak empak kami, ola min kami babai ku bas percoban, tapi ulangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate si enggo nenahken kita ku kemulian si rasa lalap i bas Kristus njadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh, Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Amin.